Sí, ta asina ku aña pasá nos a tin e posibilidat pa hasi petishon pa kompensashon dòbel pa muchanan ku kuido intensivo. Esaki ta pa motibu ku na Hulanda tin lei konosí ku ta dubbele kinderbijslag. Esei ta pone mayornan di mucha ku tin un indikashon médiko ku ta rekerí kuido intensivo ta haña e kinderbijslag dòbel. E lei pa esei ta tumando tempu, dus aña pasá nos a habri un periodo ku nan por a apliká, anto nan a haña un montante di un biaha di 1400 algu. Awor ki nos ta un aña mas leu ke bai e lei no ta kla, nos a bolbe habri e oportunidat pa hendenan por hasi e petishon aki. Ken ta hendenan ku ta yega na petishon eigenlijk? E mayornan òf kuidadó di muchanan entre 3 ku 17 aña ku tin un indikashon médiko por pasa na Akseso pa hasi un petishon i nan lo yena un vragenlijst. Anto a base di esei lo beoordeel si nan ta yega na remarke si òf no. For di ki dia pa te kiko dia por hasi petishon? E ta habri 1 di sèptèmber te ku 30 di novèmber. Loke ta importante pa sa ku e mayornan ku a bini na remarke bia pasá no mester hasi nada. Nan lo risibí e montante aki pa den e promé siman di sèptèmber riba nan kuenta di banko. Dus esaki ta konta pa e hendenan ku kisas bia pasá e yu no a hasi 3 aña ainda, òf hendenan ku a bin biba, òf ku no tabata sa di areglo, dus hendenan nobo ta bin hasi aplikashon na Akseso. Kiko ta e montante ku nan ta risibí? E montante di un biaha ta 2259 bruto. Si nan ke sa mas informashon, unda nan tin ku akudí? Nan por pasa riba nos website www.rijksdienstcn.com òf na Akseso tambe.